Yeah man, Ephraim, I don't understand. Wena ndikuva lento uyithethayo. It's 2 days this car is driving me now. Now no starting man. Ephraim, this car 2 days not start. Yeah man, how do we make a car start? Because I'm the accelerator, I'm the foot, I'm the accelerator, I'm the foot. Ephraim, I want my money. Yeah, don't. Chin, we drop, swine. We drop. Yes, 16 land. On the phone looked one in, I saw. On the phone looked one in. Yeah, bawkazi. Dakwethu. Bawkazi. Khawume man, sungama man, khawuleza ufika apha fontini nimoshakalele le khathethe yami apha. Le moto bendisando yithenga 2 days lena bendizahambisa ngayo abantwana. Khawufike bawkazi njengagqirha wemoto man nithembe wena mntakwethu intoni nini? Hey andiyazi lento ndiyenze ngilomlungu mntakwethu. Uyafika bawkazi? Ya mntakwethu Thixo. Hey undenzile lo mlungu madoda. Yes. Nithi sobawukazi. Bawkazi. Yes. Intoni fondini waqhisa ukhathazela so. Hayi man fondini man asinibuse sona. Ingathi kumoshakala wena. Ngicomele wena bafondini. Ngicomele wena manapha. Awunathi qhisa. Ukenapha kwami kwamthani wena. Hayi man awunathi qhisa. Awuyenthiki into yakho man wena sis. Sensiwa nje nguwe lona. Ndakwethu mama. Xolo man yandihlutshwa ile moto man. Ngithebisa yabona le moto. Laqheya leniqhathile bawukazi yazi le moto ngoko. Wakhatha upophethe. 2 days. Wakhatha le moto ayiphinde start ngoku. Ayiphinde start. Sapa ndikwenza wena ke ndikuthembile njengagqirha wena ntsini. Ndiwele 5 rand apha. Oh zitools zakho ezi. Ndiphethela inokho into zosebenza. Andixabasinjonge bawukazi. Wasinjonga akhonje nzima apha. Ya. Le moto ndandithe kuwe. Bawukazi mina yandicaphulisa lento le moto man. Hayi. Yazi bawukazi kwenzeke ntoni? So, ngela xesha bendingenelwe zezimali zami bawukazi. Ya ndiyakhumbula sithi bonus ngosho ndiyakhumbula sithi bonus. Yaqonda no man. Ifamily yami mandizamele inqwelo mntakwethu. Sho. Yaphe algowa ke kwezi moto. Yabona imoto nazi yasethanda xambe nje. Sithengiswa ngamakhwama ke mntakwethu. Ya. Yene bawukazi elakhalathi ale ndiqhathanga bawukazi. Uthenga kubani kupophethu ube kumayidasi pha. Ndithenga kule ntwana uBobet. Nansi nenwele ziyaphepha. Yile yabethu sira kaloku ethenga i-44. La ntwana ethethe ngesingisi la ntwana yathi something about in the bar of the car and Michael Schumacher. Yabona sisihle sisikhumtshe kakhulu ke ntwana sibona into sewukhuphe imali ezinkulu uthenga. Ndaqonda enobe yabaleka le moto xa kuthethwa nalo Michael Schumacher bawukazi. Hayi bawukazi ndixelele 2 days ndiqhubile le moto ebendisithi ke mna ke ndizawuqhuba contract for abantwana. Nqesi bawukazi uyabona bawukazi vele yawela i-engine. Jonga bawukazi akho nto inganyangekiyo. Bisithi le ntwana kaNantsika isebenze enjoli motozi imoshakele zinodulu. Imoshakele zinodulu. Imoshakele iqhaphukele zinodulu. Yazi ndibonayo apha bawukazi uyabona jonga apha yabona indawo. Ngiyawuthe wena ngokusandoyithenga le moto. Wayithenta kule ndawo ngalomhlakulo. Okay, iyathendwa kwale ndawo kuthiwa yi-10 accountant. Yilanto ibala umbane wemoto. Okay le ndawo. Bawukazi kodwa ngowufikile nawe ngifikile. Jonga ke ngokubawukazi yaphinda yaqhaphuka apha le moto yaqhaphuka apha lento kuthiwa yi-Benway Lux. Uyayazi i-Benway Lux? Ya. Ungayilungisa kodwa bawukazi iyawuxhomekeka. Asoze ndikubethe. Jonga umzekelo apha bawukazi kwelicala apha uba bewufaka lento kuthiwa yabona umzekelo imoto iyafana nokutya. Uba ufuna ilungu uyakwazi uqaba lento kuthiwa yi-cool baked beans uyiqaba apha kule ndawo yombane ukwenzela uba imoto izokickstarteka xa ihamba. Okay bawukazi uzandilungiselela mos le moto hayi. No andisukulungiselela kangoba bendizojonga bawukazi apha. Okay bendizojonga. Hayi bawukazi ndakuzamela umuntu oyakulungiselela umlandilungisi kaloku bawukazi ndiyayithentela. Jonga bawukazi yazi ele moto yandisokolisa bendikhe ndazama nofunani uyapedora ndiyolingisa kwabagqirha. Kuthiwa bayafika uyalibonela cala litsha logqirha kuthiwa ngogqirha bemoto abayabakwela ndiyabona napha ibhengwela yayo iqhawukile pha ibhengwela yayo ebekhe wathi ke nee-fallopian tubes zayo Nantsika le ntwana kamangwende yathi ziqabhuke. Hayi bawukazi uba unoyitshendula le moto uni-150 yam ndiyitshendule sungam yawube kanti siyigqibile ngolo hlobo.
Hey wesi ngomso ndine contract yabantwana besikolo isikolo ziyavuka. Khama ndicheck isithenye into bawukazi. Hayifani. Hayifuni. Hayifani. Hayifuni. Hayifani. Hayi man bawukazi ndwenye kaloku le. Bengizowahlambe ngastarta ngalo. Xa unoyiphaka ivuka. yakhe. Kavala amacanga. Kavula. Kavala. Ayistart. Hayi start. Hayi noma inkulu ingxaki yale moto bawukazi. Angena phakathi istart izawustarta bawukazi. Itheni bawukazi le moto iyastarta. Bawukazi ayistart le moto. Ayistart jonga. Nangoku nisiphakamisile wayiphasi. Ayistart bawukazi. Nawo Le moto ndisisile. lawa mana ungathi Jonga bawukazi ithi ngomlomo. izawustart thana. Izawustart ithi vuni kaloku umlomo nemoto siyachajelana. Ayistart. Hayi bawukazi emasohlala ngamo man. Kame ndijonge ngapha ndijonga kodgqibela ke bawukazi. Hayi man le moto lena inditshela imali le moto lena bawukazi. Nditshela imali man. Yo. Uzakwenza ntoni ngapha? Bawukazi yazi le moto Ye bawukazi. Yeah. Iyavuza le moto. Ivuza phitheni iyopha thani. Uyopha pha ngaphansi. Iyopha jonga bawukazi. Singayikhangelele bhindishi nje siyibophe. Hayi nawubhindisheka bawukazi le. Awuthi iyopha thani sayibophelela kaloku lahlobo lesilonda. Hayi iyopha le. Andiyazi nifuna ogqirha bemoto manje. Bawukazi yazi le moto bendisandokhe ndayigalela necamphor right. Hayi ayinawulunga le. Ayilungi. Ndayithi boy kwati zambini zecamphor. Hayi ilungile moto foni. Unibethile. Ukhe wawuzama umhlonyana apha ku dashboard. Uqabe ne. Uqaba umhlonyana apha. Unibethile lo. Ayikhihambi ikhiki ngathi yakhohlela. Apha endleleni ukuze iwe iqale yakhohlela. Uqabe umhlonyana. Awundenzile. Hayi le moto bawukazi ayilikho linye icebo layo le moto. Ifuna ubuyisela bivela khona okanye uyise kwabagqirha batsha. Bendicinga uyisapedora. Ndisapedora kwabagqirha libona icala litsha. Kwabagqirha batsha kuthetha ngalo le moto eli abagqirha bemoto. Hayi ke uyasilungisa imali yami ke bawukazi sise.